Una jarra se llena gota a gota. Es la propia mente de un hombre, no su enemigo, que lo atrae a los malos caminos. Mejor que 1000 palabras vacías, una palabra que traiga paz. Un momento puede cambiar un día puede cambiar una vida y una vida puede cambiar el mundo. Solo hay 2 errores que se cometen en el camino a la verdad: no empezar y no llegar hasta el final. Recordar un mal es como llevar una carga en la mente. Al igual que una serpiente cambia de piel, debemos abandonar nuestro pasado una y otra vez. La bondad debe convertirse en nuestra forma natural de vida, no en la excepción. El verdadero amor nace de la comprensión. La amistad es la única cura para el odio, la única garantía de la paz. El apego lleva al sufrimiento. Aquellos que están libres de resentimientos, seguro que encuentran la paz. Para tener buena salud, encontrar la felicidad verdadera en la familia y traer paz a todos, el hombre debe primero controlar su propia mente. No lastimes a los demás con lo que te causa dolor a ti mismo. Tú te mereces tu cariño y afecto. La reflexión es el camino hacia la inmortalidad, la falta de reflexión, el camino hacia la muerte. Nada te puede dañar tanto como tus propios pensamientos sin supervisión. Así como una vela no brilla sin fuego, el hombre no puede existir sin una vida espiritual. Cada mañana nacemos de nuevo. Lo que hacemos hoy es lo que más importa. No hay un camino a la felicidad es el camino. No creas nada, no importa dónde lo leas o quién lo dijo, no importa si lo he dicho yo, a no ser que esté de acuerdo con tu propia razón y sentido común. Tu propósito en la vida es encontrar tu propósito y poner todo tu corazón y tu alma a él. La oración más grande es la paciencia. No hay nada más terrible que el hábito de la duda. La duda separa a las personas. Es un veneno que se desintegra amistades y rompe las relaciones agradables. Es una espina que irrita y daña. Es una espada que mata. Guardar rencor es como sujetar un carbón caliente con la intención de lanzárselo a alguien, pero es uno mismo el que se quema. La paz viene de dentro, no la busques fuera.
No sobreestimes lo que has recibido, ni envidies a otros, el que envidia no tiene paz. Cualquier palabra debe ser elegida con cuidado según las personas que la escucharán, ya que serán influidas para bien o para mal.